Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 20 tarík Februari 2019, buidbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. 2008or kanun bodolibar komiti bañdíbar babote goto hailla palimentor mazé bút goríyoré fáisala gorí félaiyé. Ruáingar mamlaré fáisala goríbar babote zendila kucíc gorá foré héndila kucíc gorí zaiyum en hoiyóre Briticor hókumotor torfóttun boyan goijjé. Cán Estetor mazé RCSS adde SSA duwá bagir dhái loiyóre Bormar decór hókumotor militari loiyóre larái solonor zoriya bagir dháittú dui zon mara háiye. Hóboror tofsil. Bormar decór 2008or kanunoré bodolibar komiti bañdíbar babote goto hailla rajdháni Nefredot palimentor ofisor mazé bút goríyoré fáisala gorí félaiyé. 2008or kanun bodolibar komiti bañdíbar babote bút goijjé dé thaimor mazé militarir torfóttu nomainda asé dé ítara óite Cénkairé parti óite Mogor ANPr partir torfóttun memboror namor listi no de, kintu membor ókkolor namor listi no diléyo NLDr hókumotor torfóttun hítarar namor listi sára 45 zon membor loiyóre komiti bañdí félaiyé. Hítarar namor listi no diléyo militarir torfóttun ancto zon, Cénkairé partir torfóttu dui zon, Mogor ANPr partir torfóttu ek zon, oinno partittúno ek zon ek zon loiyóre beggúlune 45 zon membor loiyóre komiti híba baindé. Komiti híbar mazé NLDr partir torfóttun dui lombor nayika U Thung Thung Hing hóde ítare ukkóta zimmadar hísabe diyé. Mogor torfóttun U E Ta Ong hóde hítare dui lombor ukkóta zimmadar hísabe diyé. Dhokta Mie Yanasu hóde híbare sekretari zimmadar hísabe diyóre komiti híba baindé. Ehón palimentor mazé beggúlune 14wá parti asé, 14wá partir bútottun 12wá partiye komiti híba bañdíbolla buliyóre memboror namor listi diyé. Tinnúa parti, uggúa Mogor parti adde Cénkairé parti, militarir torfóttu nomainda asé dé hítara membor ókkolor namor listi no de. NLDr hókumotor torfóttu zibá niki komiti bañdíbolla buliyóre ham gorí zar híyanor mazé militarir nomainda ókkol óite Cénkairé parti óite Mogor ANPr partir torfóttu narazi zahér gorér. Hítara narazi zahér goilleyó NLDr partir torfóttun 2008or kanunoré bodolibolla buliyóre komiti bañdíbolla buliyóre hítara zane forane kucíc goríyoré zar. Yián óilde BBC Burmese Newsor report. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé sára loiyé Ruáinga musolman ókkol zanor malor sekuritir geranti loiyóre Arkan Estetor mazé sef zon loiyóre wafes zai faribár babote Briticor hókumotor torfóttu lattar mazé zendila kucíc gorí za foré héndila kucíc gorí zaiyum en hoiyóre Briticor hókumotor torfóttun goto hailla boyan goijjé. Briticor hókumotor torfóttun sára duniyar mazé maiyafuaindor hókolla ham goré dé uggúa zimmadar zibár nam niki Meni Maradon buli hoó híbaye goto hailla Dhakar mazé midiyawala ókkol loi dol óiyoré pres konfarens goijjé dé thaimor mazé héndilla hoiyé. Midiyawala ókkol loiyóre pres konfarens goijjé dé thaimor mazé Bangladec UNB Newsor midiyayó híyanor mazé házir accíl. Híbaye Disemboror 30 tarikor mazé Bangladecót aiyóre Kutufalong rifujir kemfor mazé Ruáinga musolman ókkol loi dol óiyoré Ruáinga musolman ókkolor hál aliyot ókkolóre saiyé, NGO ókkole Ruáinga musolman ókkolóre hondila goríyoré modot ogaira gorér ínoré saiyé. Ehón híbaye Bangladecór mazé dui mottor musafirir thaim aiccé dé híbar mazé mozulum Ruáinga ókkolor mamalaré sára duniyattu noforon sa en hoiyóre híbaye midiyawala ókkol loi pres konfarens goijjé dé thaimor mazé héndilla hoiyé. 2017 Ogostor 25 tarikor mazé Bormar decór hókumotor militari adde lunthing ókkole Ruáinga musolman ókkolor uore oittorfiya jenosaid goríyoré lak lak Ruáinga musolman ókkol Bangladecót sára loiyé dé hínolla yá lóti cúru goríyoré aijja foijjonto 129 miliyon dholar Briticor hókumotor torfóttun modot gorí giyé en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Ruáinga musolman ókkololla modot goijjé dé hín Ruáinga musolman ókkolor elomor babote, Ruáinga musolman ókkole gór duar bañdíyoré cúndor gorí táki fare dé hínor babote, Ruáinga musolman ókkolor dabai tabai gorí faribár babote thiañ hín ókkolóre modot goijjé en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Ehón íba Bangladecór mazé musafiri aiccé dé thaimor mazé Ruáinga musolman ókkolor hál aliyotoré saibó, Ruáinga musolmanor fuaindor elomor hál aliyot ókkolóre saibólla buliyóre híba Bangladecór mazé sófor goijjé. Ehón híba Bangladecór mazé sófor goijjé dé thaimor mazé Ruáingga musolman ókkol Arkan Estetor mazé wafes zaibar babote Ruáingga musolman ókkolor monca hondilla iínoreyó saibólla buliyóre híbaye aiccé. Bangladecór hókumotor torfóttu Ruáingga musolman ókkolore Arkan State or mazé Bormar decór hókumotor torfóttu safe zone loiyóre loizaibólla buliyóre hoódde yíanor mazé Briticór hókumotor torfóttun hondilla modot goríbar asé en hoiyóre UNB News or media reporter ola uggúaye sual goijjé ar. Híbaye endilla juab diyé de, Bangladecór hókumotor torfóttu Ruáingga musolman ókkolore safe zone loiyóre wafes loizaibólla buliyóre kucíc gorédde yíanor mazé aññí becá-becí kúci óiyi, yíanore becá-becí cúkuriya gorí. Ruáingga musolman ókkol janor malor security r guarantee loiyóre safe zone or sáñte Arkan State or mazé wafes zaibar babote Briticór hókumotor torfóttun zendilla modot gorá foré héndilla modot gorí zaiyum en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Yían óilde Bangladec UNB News or report. Goto hailla Bormar decór Cán State or mazé RCSS adde SSA e duwá bagir dháiliyóre Bormar decór military loiyóre Tipo buli hoiyóre town asé de híyanor mazé larái soillé. Larái solonor zoriya bagir dháir torfóttu duizon moijjé en hoiyóre rajdháni Naypyidaw mazé military office ottún hotá hoibar ejazot asé de Bumucó Zomin Thunge hoiyé. Arkan State or mazé Mog bagi adde military dormiyanot larái solonor zoriya Chin State or Pallowa hoóde híntin 24 zon Mog public ókkol Januarir 26 tarikor mazé gór ekkánor mazé aiyóre táikke, gór ekkánot aiyóre táikke de híyanore fulice gíriyóre hítarare só góror giróssoré duizonoré dóriyóre Aikkafor ziyólhánor mazé loizaiyóre bon goijjé. Bagir dháil loiyóre taallukat asé né náki nái, iínor babote sáik goijjé. Sáik goríyoré baade hítarare e macór 18 tarikor mazé 13 zonoré bagir dháil loiyóre taallukat asé de moddimar dara Sekunnai Minzon Taiyar de Sekunnai Minzon Nai loiyóre kes kuillé. Ar 13 zonoré bon sain loiyóre eri diyé. Yían óilde RFA Burmese News or report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé becá-becí cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá.